ihan Karinika menemässä Diamond Islandille. Ja siinä siellä on maa. Sieltä me tulimme. Ja siinä saarelle peab siis menemään läpi vee. Ja siinä vahepeal tulee lained sealt poolt. Nagu see laine. Oba! Ja vahepeal tuled sealt poolt. Ja vahepeal tuled korraga mõlemalt poolt. Ja saavad siin kokku. Ah? Vaat, päris lähe. Oba!